Buen día, doctor. Buen día, compañeros. Mi nombre es Luis Alberto Condori Pérez, estudiante de la carrera de Medicina Humana. En esta oportunidad me ha tocado hacer el video de los números en aymara. ¿Para qué sirven los números? Los números nos sirven en nuestra vida diaria para saber contar, para tener una cantidad exacta de las cosas o lo que queramos saber, ¿no? Bueno, vamos a empezar con los números en aymara. Vamos a contar desde el 0 hasta el 50. 0, ch'usa. 1, maya. 2, paya. 3, kimsa. 4, pusi. 5, phisqa. 6, suxta. 7, paqallqu. 8, kimsaqallqu. 9, llätunka. 10, tunka. Seguiremos con el 11. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. Seguiremos con el número 21. 21. 22, 22. 23, 23. 24, 24. 25, 25. 26, 26. 27, 27. 28, 28. 29, 29. 30, 30. Seguiremos con el número 31. 31, 31. 32, 32. 33, 33. 34, 34. 35, 35. 36, 36. 37, 37. 38, 38. 39, 39. 40, 40. Bueno, seguiremos con el número 41. 41, 41. 42, 42. 43, 43. 44, 44. 45, 45. 46, 46. 47, 47. 48, 48. 49, 49. Y 50, 50. Muchas gracias, compañeros. Eso sería todo por mi parte.